Om Swastiastu, inggih alit-alit kelas 2 sareng sami, punapi gatrané mangkin? Becik-becik nggih, dumugi sami murid-murid Ibu ané jegég lan bagus puniki setata kenak rahayu nggih. Semoga anak-anak Ibu yang cantik dan ganteng selalu dalam keadaan sehat nggih. Riantukan kantun niki wénten virus corona, Ibu setata ngélingang mangda alit-alité setata nyaga kesehatan antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Jadi anak-anak harus tetap menjaga kesehatan dan mematuhi protokol kesehatan. Napi manten protokol kesehatan? Nika sakadi mawacik utawi mencuci tangan, nggih, nganggén masker utawi memakai masker tur nyaga jarak atau menjaga jarak, hindari kerumunan, nggih. Nah, sané mangkin tincapang Bu ke pelajahan basa Bali niki lanturang Bu ke pelajahan 7, nggih. Pelajaran 7, materiné indik soroh buron miwah entik-entikan. Nah, napi nika soroh buron miwah entik-entikan? Nah, sadurungné Ibu jagi ngaturang kompetensi dasar dumun. Ya, adapun kompetensi dasar yang perlu anak-anak capai ialah ring aspek pengetahuan, memahami tentang hewan dan tumbuhan di lingkungan sekolah dan rumah. Ring aspek keterampilan, menugaskan siswa untuk mencari jenis-jenis hewan dan tumbuhan di lingkungan sekolah dan rumah. Jadi, intinya, dalam pelajaran 7 ini, anak-anak diharapkan mampu memahami dan dapat mencari jenis-jenis hewan dan tumbuhan yang ada di lingkungan sekolah dan di lingkungan rumah. Nah, nika. Nah, mangkin lanturang Bu ke materi. Kapertama, jagi jelasang Bu indik buron. Nah, napi nika buron? Uning alit-alité sareng sami, ada yang tahu apa itu buron? Nah, buron patuh tekén binatang ring bahasa Indonesia. Jadi, buron itu dalam bahasa Indonesia artinya binatang, ya. Buron liu pesan macemné di guminé. Jadi, binatang itu ada berbagai macam jenis yang hidup di bumi ini, ya. Buron masih pada ngelah ceciren ané ngranayang ia mabinayan tekén buron ané lénan. Jadi, binatang juga memiliki ciri khasnya masing-masing yang mengakibatkan binatang yang satu dengan binatang yang lainnya itu berbeda-beda. Nah, pada ngelah cecirené soang-soang, nggih. Ada buron mabatis dadua, ada masih buron ané mabatis papat, nggih. Di ciri-cirinya ada hewan yang berkaki dua, ada hewan yang berkaki empat, ada ané mataluh, ada ané mamanakan, ada ané bisa makeber, ada ané bisa ngelangi, ada ané hidupné di tanah. Nah, nika ceciren-ceciren buron, jadi ciri-ciri dari binatang. Nah, mangkin jelasang Bu indik buron mabatis dadua, nggih. Buron mabatis dadua ati atau binatang yang berkaki dua. Nah, napi contoh buron ané mabatis dadua? Nah, sakadi siap, siap nika mabatis dadua, nggih, bébék mabatis dadua, bébék masih biasané bisa ngelangi. Wénten kedis, kedis masih mabatis dadua, bisa makeber, nggih. Miwah sané lianan, kantun akéh contoh-contohné. Terus, lanturang Bu ke buron mabatis papat. Jadi, hewan yang berkaki empat. Napi manten contohné? Nah, niki wénten cicing, wénten kebo, wénten kambing, wénten sampi, céléng, méong. Nika sami buron mabatis papat. Wénten malih, napi, jaran utawi kuda, nggih, gajah, macan, nika mabatis papat, nggih. Nah, nika soroh buron mabatis papat miwah mabatis dadua nika. Nah, mangkin lanturang Bu ke soroh entik-entikan. Nah, napi nika entik-entikan? Nah, ring bahasa Indonesia nika artiné tumbuh-tumbuhan. Jadi, entik-entikan sama artinya dengan tumbuh-tumbuhan dalam bahasa Indonesia. Nah, pateh sakadi buron, entik-entikan masih liu pesan macemné. Jadi, tumbuh-tumbuhan atau pepohonan juga berbagai macam jenisnya, ya. Nah, Entik-entikan masih ngelah ceciren soang-soang. Jadi, tumbuh-tumbuhan juga memiliki cirinya masing-masing. Ada soroh palawija, palabungkah, muah palagantung. Jadi, ada yang disebut jenis palawija, palabungkah, palagantung. Nah, apa itu palawija, palabungkah, palagantung? Nah, mangkin jagi jelasang Ibu nggih. Kapertama indik palawija. Nah, napi nika soroh palawija? Palawija nika soroh kacang-kacangan. Jadi, tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan kacang-kacangan, berupa kacang-kacangan itu termasuk ke dalam jenis atau soroh palawija. Napi contohné? Wénten kacang tanah niki nggih, kacang jagung nika soroh palawija. Jagung nika bulir jagung rumasuk ring kacang-kacangan, dadiné masuk ring soroh palawija nggih. Terus palabungkah. Nah, palabungkah nika marupa umbi-umbian. Uning alit-alité umbi, umbi nika buah yang letaknya di dalam tanah. Jadi buahnya itu ada berada di dalam tanah ya. Napi contohné? Wénten ubi ya, ubi idup betén tanah nika. Buahné di betén tanah. Kentang nika taler marupa umbi nggih, dadiné rumasuk ring soroh palabungkah. Napi contoh sané lianan? Wortel nika masih umbi-umbian nggih, utawi palabungkah. Singkong nika, selebun nggih, nika termasuk ring umbi-umbian utawi palabungkah nika. Nah, mangkin lanturang Bu ke palagantung. Nah, napi nika palagantung? Palagantung nika soroh buah ané magantung. Jadi, contoh tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan buah yang menggantung di pohonnya itu termasuk ring soroh palagantung atau buah yang menggantung, bergantung ya. Napi contohné? Wénten biu, wénten juuk, contoh sané lianan sakadi gedang nika masih palagantung, apel palagantung, poh nika palagantung. Napi malih, durén nika palagantung. Nah, nika sami soroh buah ané magantung utawi soroh palagantung nggih. Nah, nika indik soroh entik-entikan nggih. Nah, mangkin lanturang Bu kegunané atau manfaatnya. Nah, kapertama jagi jelasang Bu indik gunan buron atau manfaat dari binatang. Nah, buron nika akéh pisan gunané nih, utamané bagi iraga nggih, i manusa. Jadi, hewan itu juga sangat bermanfaat dan bagi kita ya. Jadi bagi kita manusia itu sangat banyak manfaatnya. Napi manten contohnya? Nika ané ngasilang taluh. Napi manten contoh buron ané ngasilang taluh? Napi? Nggih, wénten siap, wénten bébék nggih. Napi gunan taluh siap miwah taluh bébék punika? Nah, taluhné dados ajeng. Nah, taluh telur itu bisa dimakan, dados goréng, dados lablab nika, nah, tur ajeng nggih. Taluh punika ring umat Hindu taler akéh pisan gunané kaanggén sarana upakara. Jadi telur ayam dan telur bebek itu juga bermanfaat untuk melengkapi sarana upakara, terutama bagi umat Hindu ya. Kaping kalih, ngasilang daging muah susu. Nah, napi contoh buron ané bisa ngasilang daging muah susu nika? Contohné sampi utawi kambing nggih. Sapi dan kambing itu, daging dan susunya bisa dimanfaatkan oleh manusia. Nah, daging sapi, daging kambing bisa dijadikan bahan makanan, saté, gulé nika nggih. Susu dari sapi dan susu kambing juga bisa diminum untuk kesehatan. Nah, ngwantuin manusa, jadi membantu kegiatan manusia sehari-hari. Napi contohné? Cicing. Nah, sira sané ngubuh cicing di umahné? Siapa yang memelihara anjing? Nah, napi gunan cicingé punika? Kaanggén nyaga umah ya, untuk menjaga rumah. Apang asing ada nak ngawag-ngawag bisa macelep. Jadi supaya nanti kita tahu ada orang yang mau masuk ke rumah, ya, dan tidak bisa melakukan niat jahat seperti mencuri nika. Kalau ada anjing kan jadinya rumah kita aman. Nah, nika. Jampi contoh buron ané ngwantu i manusa ané lénan. Contohné sampi, kebo nika nggih biasané kaanggén ngedeng tenggala ritatkala magaé di carik. Jadi, kalau dulu lebih banyak petani itu menggunakan alat bajak tradisional yang bernama tenggala. Tenggala itu ditarik oleh sepasang sapi atau kerbau. Jadi, itu sapi atau kerbau itu sangat membantu manusia, ya. Nah, nika contoh, apa, gunan buron, ngasilang taluh, ngasilang daging muah susu miwah ngwantu i manusa. Mangkin gunan entik-entikan. Nah, entik-entikan masih liu pesan gunané nggih. Kapertama, wénten ngasilang baas. Napi contoh entik-entikan ané ngasilang baas? Nika padi nggih. Napi gunan baasé punika? Baas punika jakan dados nasi. Nasi nika biasané kaajeng nggih, bisa dimakan ya, dan bermanfaat bagi kesehatan kita juga nggih, kanggén kesehatan pang iraga setata kenak, seger, rahayu nggih nika. Ngasilang buah nggih. Contohné napi? Juuk, gedang nika nggih, buah-buah punika manusa dados ngajeng, buron masih wénten né ngamah buah nggih. Nomor 3, ngasilang piranti anggon ngaé prabot. Jadi ada juga tumbuh-tumbuhan yang bisa digunakan alat untuk membuat perabot-perabot rumah tangga. Contohné napi? Punyan tiing. Nika kanggén ngaé prabot né mlakar aji tiing nggih. Terus wénten punyan jati nika biasané kanggén ngaryanin lemari, nika méja, nika. Ngasilang sarana ubat, napi contohné? Don sotong nika dados kanggén ubat mencret nggih. Napi malih? Kunyit nika dados kanggén jamu nika, kanggén jamu kan becik anggén kesehatan nggih. Nomor 5, wénten ngasilang bunga. Contohné napi? Cempaka, sandat nika dados kanggén umat Hindu ritatkala muspa, dados kanggén nyangkepang sarana upakara ngaryanin canang nika. Nah, nika gunan entik-entikan nggih. Nah, sampun alit-alité mlajahang indik soroh buron, soroh entik-entikan miwah gunan buron tur entik-entikan, mangkin lanturang Bu ke soal. Soal puniki sampun wénten ring buku alit-alité nggih. Nanging sadurung nyawab soal, wacén wacana ané majudul Ngingetin Petani halaman 70. Jadi anak-anak baca dahulu bacaan atau wacana yang berjudul Ngingetin Petani halaman 70. Jadi anak-anak baca, pahami. Nah, kemudian baru menjawab soal yang ada di baliknya halaman 71 nggih. Niki soalné, nomor 1, apa judul wacana baduur, apa judul bacaan di atas? Kaping kalih, anak ané geginané sadina-dina mapamulan madan. Jadi anak orang yang kegiatannya sehari-hari bercocok tanam itu namanya apa? Nomor 3, tegarang sambat apa dogén soroh palawija. Jadi anak-anak sebutkan apa saja yang termasuk soroh palawija atau kacang-kacangan. Nomor 4, tegarang sambat apa dogén soroh palabungkah. Nah, anak-anak sebutkan apa saja contoh umbi-umbian atau palabungkah. Nomor 5, tegarang sambat apa dogén soroh palagantung. Jadi anak-anak sebutkan soroh palagantung atau buah ané magantung ya. Nah, nika wénten lima soal manten, tulis soal tur jawab ring buku tugas alit-alité nggih. Élingang dagingin nama, kelas, hari, tanggal. Yén sampun puput, kirim WA ke pribadi Ibu. Wajib kirim nggih. Riantukan nika anggén Ibu absén. Nggih, wantah sapunika peplajahan rahinané mangkin. Yéning wénten iwang atur Ibu, Ibu nunas ampura nggih. Puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.